Something mysterious happened in my mind when I was thinking why we pray on a Thursday, on a fourth day, eKhelemai. I once said, like Kaya, we don't do just things nje coincidentally. And I was trying to remember, Mfundisi uSibiya, ukuthi when we started, why did we choose to pray on a Thursday? And I didn't remember, Mama Mthimunye. Then the Holy Spirit said to me, when He gave us that on Thursdays we come for effective prayers, it because He was redirecting His troops for training. Ngoba ulwesine, mina nawe noNjabulo sikhule sazi ukuthi ulwesine lomama lokulila. And God is saying, when I transformed you from religious mindset, I transformed all of you, the whole of you, the whole of you from religious mindset and redirected the Thursdays for troops. So people who have come here are troops for the kingdom. People who come to these prayers are troops for the kingdom. Because when we pray, Mampisha, we pray effective prayers. What does that mean? It means emlomeni wakho kuphuma inkembe namalangabi omlilo. It means emlomeni wakho kuphuma inhlamvu. The words you say yizinhlamvu, are bullets. And you shoot directly at the target and you don't miss. Because a troop in training is taught not to miss. A troop, when the troops are in training, they are taught not to miss the target. So every prayer that you have made tonight, you did not miss the target. And I said, tired as I am, I cannot, because I have targets. I have targets. So uma wazi ukuthi kukhona ama targets ofuna ukwadubula ungamisi ngenhlamvu yakho, you come to these prayers, and congratulations, bazalwane. Congratulations. On Sunday, I was showing abazalwane the characteristics of a transformed life. And we ended the first one. We said a person who is transformed, they have faith in their Savior Jesus Christ. Ngoba uthi mawubuka transformation yakho, uthi, "Who is this Lord? Who is this Lord who has done this to me?" So you will never not ever have faith in him, because you know he is your Savior. The word Savior means someone who saves. So you are only saved from something. Nikhona, bazalwane bami? Kusho ukuthi usuke usentweni ethile, mawufika abantu belwa bebabili, ufike udonsa omunye, uthi, "Lona waze wangisave." Kusho ukuthi sasisekulweni okuthile ezimpilweni zethu, the Savior yasimonyula. Oh, bazalwane bami, abanye sasinokulwa emphefumulweni yethu singenakuthula. The Savior saved us. When he saved you, he saved you from something. So when you are transformed, you then develop this thing called faith in your Savior. Khona wake waxoxa istory, I think umngani kaGagashe, wathi khona umfana wayehlala eshawa abafana. Sisithembi, uthi lo mfana wayehlala eshawa abafana abaleke. Uthi ngelinye ilanga ubhuti wakhe wamtshela, wathi mangabe bephinda bethi bayakushaya, uboya kubo ubatshele ukuthi mina nginobhuti omdala. Kuthiwa bathi bayafika abafana bethi bazomphinda, wathi umfana, "Nike ningithinte, ngizomtshela ubhuti omdala," ngoba umfana une faith kubhuti omdala. Hayi bazalwane bami, nami ngasizwa ngomngane kaGagashe lesi story. Wathi umfana eshumayela, wathi umfana une faith kubhuti omdala. Kodwa ngezwe ezulwini kuthi ethi uJesu ekhuluma nabafundi bakhe ethi angisenamahloni ukuthi nina nginibize ngabafowethu. Namhlanje we have faith kubhuti omdala owathi akanamahloni okusibiza ngabafowabo. When you are truly transformed, you have faith in him. You have faith in him. You have faith in him. We said characteristic number two, when you are truly transformed, you have passion for prayer. Come on, class. Were you here on Sunday? Ngiyazazi ngiyathandaza ngishumayela into abantu abayikhohlwayo. You have passion for prayer. Uma umuntu who is transformed, you have passion for prayer. What we saw this night, bazalwane, we saw the manifestation of what the Lord was teaching us on Sunday. The transformed people abatshelwa umlilo wokhela komunye, umlilo wokhela komunye, because we have passion. Nisixolele bafowethu, we have energy for prayer because we are transformed. Hallelujah, hallelujah. Hey, angazi mfundisi nithandaze kanjani nekomiti lakho le youth, kodwa imvuselele la kusasa, imvuselele la kusasa, imvuselele la kusasa. Uma umuntu omusha ungaphuthelwa, kukhona umlilo, khona umlilo, khona umlilo ozobe wehla uthi zhu phezu kwabantu. Kunemvuselele khona la. Yeah, we have passion for prayer. Then number 3, where we stopped, we are faithful in service. Because we are transformed, we are faithful in service. What has brought you here is not that you were bought, but is the faithfulness inside you. It said you cannot stay at home. Tonight is the night of prayer. It's a faithfulness. Akona ukuthi wena ukhathele, wena lokhu uvuke ngo6. Waye emsebenzini ekuseni. Waye esikoleni ekuseni. Wa attend ama lecture namhlanje. But what has brought you here tonight is a faithfulness in service. Faithfulness in service. When you were not brought here by a poster, because so many people saw the poster, but they didn't come. You were not brought here by the announcement that was made on Sunday by umfundisi wala ekhaya. No, it was the faithfulness in service. Angikwazi ukulova kwi-service. It's a faithfulness in service. Quickly open for me, kuhle, Acts chapter number 9. I just want verse number 15 and we jump so that lento engiyikhulumayo abazalwane bayibone ukuthi iseBhayibhelini. Uyazi nga realize amamambulu ukuthi iBhayibheli ungalifunda ulazi ligcwale ku uma ukhuluma ukhuluma ivesi, kodwa abazalwane abezwe ukuthi ivesi until ulivule ukuthi ivesi. Manje senzela ukholo lwabangcwele lungalimali. Just put the scripture all together so that I will be able to read it. Ngibona ngathi lento yena ayinisebenzeli kahle. But the Lord said to Ananias, "Go, this man is my chosen instrument to proclaim my name to the Gentiles and their kings and to the people of Israel." Ngamanye amazwi, the purpose of Paul, who was Saul at that time, was being unpacked to Ananias. Remember, Ananias is that man owam-emphatha with knowledge, wambhabhadisa. Niyakhumbula ngithi bazalwane? Sithi asivumelane ukuthi umfundisi kaPaul uAnaniya. Angibuzele sithi ubani wena wakho umfundisi? Yeah. Ngoba wonke umuntu ufanele abe nayo uAnaniya. A great man, Paul, submitted to Ananias. Okay, because the purpose and the vision for Paul and the assignment was they given to Ananias. So until you meet Ananias, you will not know your purpose in life. You will read all books about purpose in life. You will watch all videos about purpose in life. You will attend all conferences about purpose in life. Yabona, the wise thing is mase ngiqeda ukufunda ivesi sengiliqedile. That's a wise thing kuhle. You see, so uAnaniya uma uke wahlangana naye uzithola ubuwena. Now Luleka, let me answer you and all others abathi ungathi ngiyaqala ukukholwa. It because mawuke wahlangana noAnaniya you find yourself. Sometimes bantu bami, you will be misunderstood by those who live with you, those who are your peers, those who are your family, those who are your friends. They will misunderstand you. They won't understand. When I emsebenzini wakho kuthiwa, "Hey, wena ayikho zothanda oyazi ngaphandle kwaleli sonto lakho." They don't know ukuthi I found my Ananias and I discovered who I am. So sengiyabona ke mina ukuthi uPaul akalalanga wavuka esethi umshumayeli. Akalalanga wavuka wathi kukhulunywe naye usewumshumayeli, kodwa kwatshela uAnaniya. Shuthi uma ufuna ukwazi i-perfect map of your life, you must have your Ananias. Ebudaleni bakho mama uMthimunye uzwa ngithi intercede for me, be my intercessor, be the intercessor of this church. It because when you meet Ananias, they unpack. Paul wayesemdala kakhulu ngokwe experience. USaul wayemdala, uSaul wayemdala, uSaul wayemdala, uSaul wayeyisotsha, sotsha la ngempela, wayewazi futhi umthetho. In fact, he was a lawyer. He knew everything. That is why he would stand before the judges. And so that's what the Lord said. He said, quickly go, because this is a person that I have chosen for the assignment. Then he says, go to verse 16. So I like the fact that God's demand immediate service from Paul. Verse 20, verse 20. Go to verse 20. We read this. Go to verse 20. So that you will see when God demanding an immediate service. Look at your neighbor and say, he wants your service now. I know I'm talking about a man who had a calling of preaching. But I am talking about your calling too. Not his calling. Your calling too. Amen? So I don't want you to think a calling is about preaching. Didn't I ask for verse 20? I think I did. Cabanga ukuthi uSawuli lo laphaya. Yabona nje lo muntu ofana ngifake verse 20 uSawuli, izwa ngami uSawuli. Ngeke kube uPaul. Verse 20, yes, please read for me mfundisi. Otherwise ngizohlalisa abazalwane kuze kuse. Masinyane washumayela emasinagogeni ngoJesu ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Listen to me. Masinyane. I want another version, it immediately. Masinyane, immediately he began. This is after what I taught you on Sunday, the steps, after impartation, the filling of the Holy Spirit, and the baptism, right? So then Ananias was saying, what is that word? I don't want to say send. There's a word I want to use. Commissioned. Thank you. Then Ananias commissioned him. Then the Bible says in verse number 20, and immediately he began proclaiming Jesus in synagogues, saying, this man, the Son of God, the promised Messiah. Look at this, bazalwane bami. He did not go to synagogue to first say, Angisewuyu Sawu. SenguPaul. Inkinga yakho wena ubanjwa ukuthi ufuna ukusiconvince ukuthi wena sewushintshile. Kanti transformation ayixoxwa. Iyenza njani bazalwane? Awuyavela, iyabonakala. Transformation, you cannot tell us about it. Kancane kancane yavela. So immediately he began the service. Or touch your neighbor and say, "Immediately start your service." Akabanjwanga i-spirit of guilt, akabanjwanga i-spirit of shame, akabanjwanga i-spirit of sabotage. Because some of you, you could have been far in life if you can immediately start the service. What is it that God, where is God? Where did God place you? And what are you doing there? Start. Oh, thank you, thank you, thank you, Mom. Start, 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 start. Ukubeke kuphi uNkulunkulu qala. Awungisho ngesiZulu, qala. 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 Khona lokubabekwa uNkulunkulu lapha babeka khona bakenzi lutho. Balovile. They are not faithful in service. Start. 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 Immediately he got up and he started to preach, proclaiming Jesus in the synagogues. Look what the assignment does. It takes you back where you are known before transformation. Kusho ukuthi uNkulunkulu ngeke akushintshe la usebenza khona. Usazosebenza futhi nalabo bantu abakwazi before your transformation. Kodwa ke manje sewuzovela kubo. Oh, nalo mama owahlangana nenkosi yethu uJesu Kristu emthonjeni. Lo mama wathola izwi lamtransformer same time, ngoba i-transformation iyabila ngaphakathi. Lithi immediately she went all over, all over, all over Samaria, ehambe proclaimer, "I saw a man who has told me everything." She went to the very Samaria where she was known. Tshalethani la waziwa khona. Ekhaya la ukhule khona. Emsebenzini la usebenza khona. Endaweni la uphile khona. Start. Ngithini ko ngithi qala ukhombise manje impilo yoshintsho. Sebephile nawe isikhathi eside bengenayisho. Mzalwana amzalwana. Wena umsebenzini wakho masinganokhela nje ababili abathathu sibabuze amzalwane or amzalwana. They don't know. Start. Qala. So he was faithful to service. This woman kuthiwa wagijima watshela bonke. And ngithanda iBhayibheli ngoba iBhayibheli alive limnandi. Lithi wagijima watshela amadoda. Ngicela silungise bazona lisho ukuthi bonke abantu, lithe amadoda. Ngoba umama nkathi ehlangana noJesu wayenenkinga yani yamadoda. It's still the same you with the very same scar. But transformation has happened. Transformation has happened. I said transformation starts inside out. Because it started inside. Akafika ngeyivala ubuso bengasaboni ukuthi uye, wafike wavela ukuthi kusawuye. Kodwa baxakwa ilanguage ayikhulumayo. Uthi namhlanje wangakhuluma ngendlela ayihlale ekhuluma ngayo. Oh, kingdom citizen, can I charge you in this prayer? When you start after transformation, your language change. Awusakhuluma ukwahluleka, sewukhuluma ukunqoba. Awusakhuluma ukweswela, sewukhuluma okuchichimayo. Awusakhuluma ukuxakeka, sewukhuluma i-breakthrough. Awusakhuluma ukugula, sewukhuluma ukuphila. What has happened? The language has changed. It's the same person. I am transformed. Abahlala entabeni yaseSiyoni abayikuthi ngiyagula. Abahlala entabeni yaseSiyoni, what has happened? I have transformed. I have been transformed. I have been transformed. Language yakhe akuseyona yabazonda ozonda amakholwa. Language yakhe seyokuproclaim uJesu Kristu, the Messiah. Now, what is interesting? He did not postpone a call of God upon his life. How many of you God dial you and it's always a missed call? How many things that the Lord has told you to do in this 2026? Guess what? We are 6 days away, 7 days away from the end of March of 2026. You have missed the call. You have postponed the call. Is the Spirit speaking to someone? He did not postpone God's call. Can you imagine how he hears somebody, Lord, once I get the fence painted, once I get my garage fixed, once I get a car, Lord, once I get married, Lord, once I get that house, I will start. Ngizokhonza kahle, ngeke ngilove enkonzweni ngihlangane nemoto. Hawu, sanibonani makholwa. Hawu, sanibonani makholwa. Nkosi, ngiyobe ngiza kuma whole night prayer uma ungasunginika umuzi wami. Nkosi, ngiyobe ngisiza abazalwane mase nginomuzi wami. God, give me a minute. I just need to fix this. Postponing. Yes, mfundisi. Mhlangane imali. uNkulunkulu uyongibona akuthi qing nge100 rand efuna ukubona ukuthi ngizokubonani, ngoba othembeka kokuncane uyothenjwa ngokukhulu. Postponing the call of God because you are an unfaithful servant. Those who are faithful in service, they immediately start. Am I communicating? They immediately. I'm not here to condemn you. Neither do I condemn you. I'm not here to condemn you. I'm here to wake you up. For how long? God has placed. Oh, bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu nge-breakthrough yomsebenzi. That is not just a breakthrough yomsebenzi. It's a placement for the call. Ngabe ngiyathandaza nje, uNkulunkulu uyazi nawe, ngabe ngiyathandaza nje la ekhaya inkinga. Inkosi nje mangase ngibe nendawo yami. Ngothandaza uNkulunkulu avele enza abazali bangabi bikho for the whole week or for a weekend. Akunike uhlale wedwa, ukunika ini indawo yakho. Do you pray? Do you do it? You postponed the call and you gave him a reason. And he showed you ukuthi that is not the reason. He gave you a chance to be alone for a day. Mina Nkosi ngiyoze ngilale phansi. Hey, how I'm longing ukuthi nje nami ngikwazi ukulala phansi ngiginqike. Ngithandaza inkinga bazothi la ekhaya, la ekhaya bazongijaja. Then the Lord abahambise bonke la ekhaya. Baye emafamu. Ginqika phela. Ginqika phela. Please, Ask your neighbor for me, for how long will you postpone the call? Somebody else is saying, "Lord, I like to teach a class of people. I want to start with the Bible study. But as soon as I get a new job, emsebenzini ngiyobe ngibabiza ngebreak." You got a new job. Have you called them on the break? Omunye akhale ngumsebenzi. "I don't get time because of this job. I don't get time to do this for you, oh God. I don't get time to do this for you, oh God." Kube ne reshuffling emsebenzini. Abo wokuqala ukunika incwadi yokuthi umsebenzi uphelile. Ahlale phansi. Umsebenzi obumenza angamenzela uGod. Awusenjani? Have you started or you are still postponing the call? Omunye yazi abantu angiba understand why nje ungangena etekisini ukhulume nje ngoJesu. Yazi mina ukuba imoto nje anginayo, ngabe mina ngiyangena nje etekisini ngishumayeze nje noma u15 nje etekisini, khona bawu2 nje engingaphuma nabo ife imoto. Agibele itekisi. Did you start the call? Hallelujah. Some of the things, they happen to us not because of the devil. It's the Lord. That is why no matter how much you pray for that car to be fixed, it's not fixed. Uyisa kulo mechanic ayenze ibe worse, uyisuse iye komunye ibe worse, ufike ngolwesine. "I'm shooting the target." Imoto ithi angikhandeki. The Lord heard you saying, "What is disturbing me from being faithful in service is this car." Oh hallelujah. Oh hallelujah. Omunye uzoza umzali nje embuza ukuthi kanti uphuma nini la ekhaya? Othola indawo yakho. Hayi ngoba imxosha. Inkosi yamuzwa ethi ukube angikho la ekhaya ngabe nginesikhathi sokwenza ukuthi nokuthi. Usuphumileke uyakwenzani? Njengoba usuhlala wedwa nje. Try the neighbor on your right. For how long will you postpone the call? You know what, Pastor Mom? God is not interested in someday, someday, another day, next week. God is not interested in that. He wants your love and the investment of your life. He wants it now. So that is why when we are transformed, this faithfulness to the service is the one that drives you to do things now. Believe you me, if bekuwena ngabe ungibhalele message. Yesterday, we drove to Empangeni for the work. I had to be there by 9 a.m. So I left home at 6. I left home at 6:30 yesterday. And we drove. I attended the workshop thing for the whole day until 5. At 5 we drove to Ulundi. On our way from Empangeni uyoLundi, masithi siyajika nje lapha ngaseqala busha, so uyongena emgwaqweni zokusa ngasoLundi, umgwaqo uyakhandwa. So umgwaqo washintsha, wasihambisa kwezinye indawo. We drove for 2 hours. Fika oLundi, umhlangano wami ubungo 5:30. So ngafika oLundi, rather ngisuke eMpangeni ngo3, ngafika oLundi ngo 5:30. Had a meeting. Mangifika nje oLundi vele laduma kwanetha. Had a meeting. Phela ngo 6:30. We drove back. When we drove back, because umgwaqo uyakhandwa, we had to come, for those who know the north side, we had to come siyodlula ngase siye ngathi siye eDokodweni. Then we off ramp, then kuyima sibuyele emumva. Asaye eMpangeni, sesiye Richards Bay. So I was in a hotel by 9 p.m. Had to wake up in the morning at 6 because today's assignment started at 8 a.m. So I went there at 8 a.m. We finished around about 4. We drove. I came to church because I'm faithful to the service. What made me go this way is the faithfulness to the service, because where I am, I'm deployed by God. So you see, when you are faithful to service, I will be faithful esontweni. Ulove emsebenzini. I will be faithful emsebenzini. Ulove esontweni. You are faithful. You are faithful. You are faithful. I will be faithful esontweni, ulove encwadini. Just before I went on Tuesday, I was busy with my assignments. Because I'm studying. Tomorrow I will be here for the revival. After the revival, we are driving at night. Ngiya Kokstad. So we'll drive for 4 hours. Because I'm working on Saturday. And I have to come back. Sunday I have to be at church. No excuse. Ukube uwempostoli, ngizocela umpostoli azi ukuthi besihambile ngomsebenzi. You are postponing the call because you are not a faithful servant. Are you really transformed? Because people who are transformed, they are faithful in service. Emsebenzini ikhalwa ngawe one way, ungathi awusindisiwe. Ngathi wena ukholwa wena, ngoba ama reports awenzile ukuthi awukwenzile, ufike late ngoba wena ade usenkonzweni. Nasenkonzweni ubufike late ngoba kade usemsebenzini. Nasekhaya awuphekanga ngoba ubuphuma emsebenzini waye enkonzweni, so yingakho ungaphekanga. Wena uma ufunda, wena uyifake i-assignment ngesikhathi wena. I-assignment yakho iqalwa a day before submission. Submission closes at 12. Wena ngo-9 uyaphenika. Ingakho ufeyila ngathi awusindisiwe. Wena ufeyiliswa ukuthi awuthandazi. Kumanje ade uginqika wena manje la. Mina ngufakazi ukuthi uyathandaza, ade uginqika manje ubanjwa amandla uthi ti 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 wena manje la. Kodwa uyafeyila. Because you are not faithful in service. If you are self-employed, clients ayakubonga. Ngoba yonke into iclient eyifune kuwena ngeke iyithole ngesikhathi. You are not faithful in service. Come on, class. Come on, class. Immediately he started. Immediately he started. When you are faithful in service, immediately you start. Mawungenwa ngo-8 emsebenzini ufika ngo-5 to 8, immediately. Immediately you start. You don't roam around. Faithful in service. So now a transformed person, they take over territories because they are faithful in service. Siyivalele subject transformation. Saul did not postpone his service. He did it when God called him. If you want to know what made Apostle Paul greater, he was faithful in service. With a stigma, but he was still faithful. When you have reasons, but he had a stigma, but he was still faithful. He didn't wait for God to take away the stigma that he was a killer. Yabona nje uNkulunkulu uma engasaqala enza ukuthi nami ngizoqala ngenza ukuthi. Kusho an unfaithful servant. God doesn't want your service tomorrow, because there is nothing to do for tomorrow. The Bible says, "Nikhathazekelani." I think this is Matthew 6. Nikhathazekelani ngengomuso? Ngoba ingomuso likhathazeka ngokwalo. When I talk to someone, "Did you do this?" Athi, "No, ngizoyiqala kusasa." So uzothanda. She will kill me for this one, but I won't die. She was with me on Sunday. So she wanted an advice about her work. And I gave her an advice. From Monday tomorrow, I gave her the advice on Sunday. And I say, "From tomorrow, Monday, start this schedule and do it like one, two, three, four. And make sure you have this and this and this and this and this, paper trade and stuff." They're like, "Oh, thank you so much, Mom." On Monday, I called in the afternoon. "Did you start?" "Hey, Ma. Bekukhona enye ifile. Ngizoqala kusasa." Immediately when she said that, I knew this won't start until something drastic happen that will open her eyes to do this. Because this is the answer. It's a call. It's a call. Tuesday, she didn't start. Monday, she said she'd start Tuesday. Tuesday, it didn't start. Yesterday was Wednesday. Wednesday, something drastic happened. Something drastic happened. And when she told me this story, the first question was, "Did you start?" "No, Ma, bengithi." And that's the reason why it happened. When God says do something and he comes to you with ideas, even in your prayers or your mind, or someone give you an advice, that's God answering you. What you need to do is to start immediately. When you come to me and I say, "Fix this and this and this and this in your finances," start. Start. Because tomorrow will worry about itself. He says, "Nikhathazelani ngengomuso ngoba ingomuso likhathazeka ngokwalo." Most of us, we keep postponing to tomorrow, and unfortunately we all don't know tomorrow. Someone was preaching and she said, "No one knows the color of tomorrow." So, tomorrow is tomorrow. But guess what? Masivuka kusasa, uzobe usewuthi namhlanje. Bese uthi ulinde ini futhi? Ikusasa. So if you keep postponing a call of God of being a faithful servant, you will never become one. When transformation happens to us, it changes us. To be able to be faithful to the call. No matter how tired you are, when you are in your assignment, you are energized. And what gives you energy is the call. You answered the call and God took care of the rest. Let me stop that for today. Indlela esenimsorry ngayo bazalwane. Ungathi ngithatha izono zenu ngayibeka phambi kwenu. Inhloso yami bengekona lokho emthandazweni. Inhloso yami bekukunitshengisa ukuthi this is a characteristic of a transformed person. Please look at your neighbor and say, "Be transformed. Be transformed." Let me conclude. 1 Corinthians 4:1 says, "This then is how you ought to regard us, as servants of Christ and as those entrusted with the mysteries God has revealed."